Ṣaḥit. Ça va, tɛeggdeḍ bien? Iɛǧeb-am lḥal bien? D lɛid tameẓyant, ass n lexmis 8 ɣuct, i Tizi Wezzu, akka t-id-tettwalim, am i tmurt n Lezzayer merra. Mbeɛd taẓallit i leǧwameɛ, imezdaɣ bdan lemɣafra neɣ zziyarat d umsamaḥ gar-asen ara idumen sin wussan. Tamdint n Tizi Wezzu iban-d fell-as i tṣebḥit n wass n lexmis am wakken txuṣṣ tikli n yemdanen deg-s, imi aṭas imezdaɣ ḥemmlen ad ruḥen akken ad ɛeggden di tuddar, uqbel ad d-uɣalen am wigi i d-nemlal, i wen-id-nesteqsa iwumi ara teslem. Lɛid-agi nesɛedda-tt akked inselmen, akked Imaziɣen. Tɛedda bien, tferḥem. Très bien, nefreḥ u kullec, et tout s'ensuit avec la, isem-is, tamaziɣt-agi mi tt-sɛeddan, tuɣal culture et tout. Ncallah, ncallah. I keččini, d mmi-s keččini? Wagi d mmi-s, tagi d yelli, wagi d arraw-iw. Allah ibarek, ad ten-iḥrez Rebbi. D acu ara d-tiniḍ i lɛid-akini, amek i iɛedda? Tɛedda très bien, alḥemdulillah, neḥmed Rebbi wa t-neckeṛ, tuẓam bien. U ṣaḥa lɛid-nwen irkelli, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. U lqabel, ncallah. Ncallah. Ncallah ad ken-id-taf s lxir merra akken ma tella. Ṣaḥa lɛid. Ṣaḥa, ṣaḥa lɛid. Ass-agi, ça va? Ça va, c'est bien. On s'est réveillé de bon matin. On a été au bled. Nruḥ ar taddart. Nwala-d, nẓur-d tiqbert. Sina nuɣal-d, nẓur. Anta taddart? Dagi Larebɛa n At Yiraten, Girjen. Girjen, tama n Saɛd Uzgan. Alors, nuɣal-d, nẓul ṣṣalat lɛid. C'est bien passé, c'est très bien passé. Ṣṣraḥa, ad iḥrez Rebbi. Voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ? Ṣaḥa ɛid-k, ini ṣaḥa ɛid. Iɛeggez. I kemmini? Ṣaḥa ɛid. Ça va, tɛeggdeḍ bien? Iɛǧeb-am lḥal bien? Ha, aql-akem tuɣeḍ tacuffet. Ad iḥrez Rebbi. Tanemmirt-ik. Amek i tɛeggdem ass-akini, ça va? Alḥemdulillah, aql-aɣ twaliḍ, ẓuɣer-ten-id. D arraw-ik wakini? D arraw-iw di sin, Allah ibarek. Amek i s-qqaren wakini? Yanis. Yanis, d acu ara d-tiniḍ? Ini ṣaḥa ɛidkum. Ɛidkum mbarek. Ça va, iɛǧeb-ak lḥal, lɛid-akini? Iɛǧeb-ik? Iɛǧeb-ik lḥal. Iɛǧeb-it lḥal, atan bien. I wakini? Walid. Wagi Walid. Ya, ccɣel deg. Ini-as xmas bye bye. Ini-as bye bye. Ini-as bye bye. Lɛid aseɛdi akken qqaren, lɛid ad tɛeddi am waḍu akken qqaren diɣenni. Meɛna ssuq iǧenǧunen neɣ les jouets mazal ad yettkemmil, imi tura kan i yeḥma ccɣel-is. Ad ikemmel kra n tedrimt i d-mazal deg leǧyub imawlan i yexlan leswaq n lxeḍra d lfakya d lqecc i ccher Remḍan iɛeddan. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.